Witam was kochani bardzo serdecznie na kanale Fred Gra. Dzisiaj oczywiście będziemy ciś w Hogwarts Legacy. No i dzisiaj oczywiście poproszę tutaj czat, moi drodzy, żeby zarzucić temat, o czym będzie Geralt w tym odcinku klachą i zrobimy klasycznie na początku, zrobimy dubbing na żywo, a potem będziemy normalnie grać, bo chciałbym w końcu wiedzieć, co się dzieje w tej grze, nie? Czekajcie, więc witam serdecznie, już zmieniłem, o nie. Kamerkę dam oczywiście teraz do góry, bo żeby mi na TikToki nie zasłaniało. No dobrze, to gramy. Wy się przywitam z czatem. Dobry wieczór, to Wiro, dobry wieczór. Siemaneczka Adik, Bry, cześć Marcin, witam serdecznie, Fest. Hejka Fredka, hejka Szana Fredkowska, cześć. Dziś już wszystko dobrze, tylko język chce przegryzać do krwi. Oj, ale język się fest szybko goi, więc będzie dobrze. Co język jest taki? Co język jest? No. Więc cieszę się bardzo. Tak, ja muszę zmieniać kolor, co? Zdarza się, dokładnie, richtig. Złapisz shiny ewolucję. Do powodzenia, Adik, powodzenia. Ja wam powiem ciekawostkę jeszcze a propos Pokerouga, to przyszedłem to Miu i Leprasem i został mi tylko trio legendarnych ptaków, nie przyszedłem tego, i Aerodaktylem z pierwszej generacji. Haziel! Nie no, Haziel, siemano. Siemano Tymek, cześć. Kup Sacho i pomoże. Na razie może dwie. No i tak super. Bo ja nic nie robiłem, bo już mam nie robiłem nic od ostatniego Hogwarts Legacy, bo mam nakokszone, no widzieliście, mam nakokszonego tego Geralta, więc nie ma sensu po prostu. Chcę, będę furgować na mietle. No to Knobloch do Pympka i Jadymek. No dokładnie. Nie no, Haziel. No dobra, to może trochę bardziej to rozwina. Żeldoran wienie ustnie, no. To jest coś takiego. To może... O kurde, by to nakapało. To może będzie to, że... Geralt nie będzie miał czym pucować Haźla. Wigi i Haziel, no właśnie, coś takiego, no. Próbujemy to jakoś połączyć. Zobaczymy też, co wyjdzie. Dobra, oczywiście moi drodzy, to zachęcam specjalnie wszystkich tu na YouTube też do subskrypcji na kanale, szłapy w górę, tak samo do followka na Twitchu oraz do wsparcia kanału, jeżeli byście chcieli mnie wesprzeć. Zapraszam, linki macie w wpisie, tak samo jak do Discorda. Wczoraj nic nie wciepnąłem, że co robiłem coś z kanałem, bo nic nie robiłem, bo byłem u mojej upy ich odwiedzić, więc jest dzień dziadka, więc wszystkiego, ale z gute, czyli wszystkiego najlepszego dla dziadków. I co? No więc dzisiaj będę rychtował i na sobotę powinien to być, bo jutro mam fraj, więc będę rychtował sam ten film. Grimmer i Muk, dokładnie, Żygi, Hazie, tak. Ja nie mam wszystkich trzech ptaków. Ja mam ich trzech, ale jeszcze nimi nie przeszedłem. Że teraz przechodzę Dratinim takim mega shiny i Arcticu, na się to pokażę wam, ale kurde, jakie to jest pieruństwo. Ciężko, ciężary. Myślałem, że ciężary były z miły Laprasem, nie, jednak to jest ciężary. Bo nie wiem, którego Pokemona mam postawić, czy Dratini, tego shiny, czy Arcticuno. I dajcie znać, co po Hogwarts Legacy. Czy kontynuujemy raj za mućką w Pokémon Crystal, czy chcecie kuknąć na Pokerouga? Więc tak polecamy. Dobra, co my mamy bo mamy... Chciałbym mieć dzisiaj szpas z tego. Pokój życzeń. Czekajcie, to pójdziemy do trening kombinacji zaklęć. To zaczniemy od tego. Raj za mućką, dobra. Więc dwa razy trzeba klachać.
A jak chcecie, to się też pofurgujmy na mietle. Ale to trochę później, dobra? Nie no, chcę płacić z tą Ryzą, bo chcę potem komnatę tajemnic albo to, co mi Rewes prosił. Pozdrawiam. To było Gotyk po śląsku, ale jeszcze coś ostatnio Fredka mnie pytała. Przepraszam, że tak zapomniał. Nie, tu zamęt Gotyka, nie? Chyba. Kurde, bo mi już... Ja wiem, przepraszam, ale dajecie mi tyle bardzo dobrych, wspaniałych propozycji, że ja... no mogę już zapomnieć wszystkiego. Dlatego zawsze proszę, żeby mi zapisać na Discordzie. Perski księciu... A, perski księciu, właśnie, księciuniu, tak. Ja. Mum. Siemano Kostucha, cześć. Szpilę kozak, no hop, a jak Geralt się jeszcze zacznie klachać, to się w kiedyś najlepszy z Awada ode mnie, a ja właśnie, ja nie cisnę z Awadą, chociaż chcieliście, ale bardziej Petrificus Totalus jest OP. Dobra, cykajcie teraz, bo idziemy znowu, cykajcie, co? Bo ja już sobie muszę ja już muszę, chcę ułożyć sobie, o. A tu co? Ja to mogę podpalić, nie? To ich nie wiedział. Mi coś dzwoni. A, tu jesteś. Ja tak mówię, co on tak... No otwieraj się, ty grzybie. Foyer, no właśnie, ale widzisz. Najgorsze to furgające kartki. No, ja wiem, czy najgorsze? Nie no, mi się... Ja akurat z nimi nie miałem problem, żeby je chycić. Dobra, czekajcie, bo ja już powoli układam w głowie, co mam powiedzieć. Uwaga, teraz będzie TikToka, to będzie głupie. Czyli to Żygi i Haźle, ja? Daj to. Siemo Lucek, to ty żeś pożygał Haziel? Ja, to Józek był. Czekaj, to jest ten. Ale nikt ci nie kazał żygać sam... Czekaj. Czekajcie, muszę się rozgrzać. Hello, Lucan. I'm ready for practice. Glad you're keeping at it. Shall I fetch the dummy? Ja, ale nikt ci nie kazał żygać do haśla i starać do kuwety. Ja wiem, ja lubię takie kiciusie. Dobra, dobra, ciulamy się z nimi. I'm ready for practice. Glad you're keeping at it. Shall I fetch the dummy? Dobra, jedziemy. That'd be brilliant. Wonderful. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations before the dummy lands again. No szkoda, będziesz płacił za obrzyganie haźla. Pewnie. Czekajcie, bo ja muszę wiedzieć, co ja mam robić. O kurka, tak. 4, 3, 2. Ja się muszę skupić. Dwa. 4, 3. No kurde mol! Czekajcie, musimy się to odnowić. Jakie pieruństwo. 2, raz, 2, 3, 4, 3. Excellent form. To jest 4, 2, 3, raz, 2, 3, raz, 2, 3, 4, 4, 3, raz, 2, 3, 4. Dobra. Klepsiki.
Sorry, że tak narzygał do tego haźla, nie chciałem. Opie, będziesz mi płacił w Rzymlokach odszkodowanie. Odszkodowanie to od starych musisz wziąć, wiesz? Mój foter kiedyś robił na grubie, to ci może węgiel z życi wziąć, wiesz? I się zamienił we diament. Even though you won the tournament. Ja też miałem być takim nieoszlifowanym diamentem. A wyszło, że mam czarne kudło jak wągiel. Ale humora musimy się nauczyć. Klapsiki miesięczne, szczególnie jak dasz do nich fojera. O! Nie wiem, czy dzisiaj mi się uda fajnie coś zrobić z tym dubbingiem, bo to trzeba mieć... Bo ja dzisiaj... Ile jest herbata, czekajcie. Ja dzisiaj... Ja tak fez gryfnie, aż fez gryfnie nie czuję. Więc... no... Revelio. Dobra, następna rzecz. Psychiczne gnębienie oczywiście. Family friendly content, pamiętajmy o tym. Wypowiedź, że ukończenie zajęć z latania, umawiamy kogoś się do biegu, by dostać miotłę. Idziemy po miotła. Tu Biro, pamiętasz jak się przepychacz nazywał po śląsku? Bo mam dziura we głowie. Kurde, to jest daleko. Czy nie wiesz? Jak nie wiesz, to los. Przepychasz do haźla? Ja. No wiesz, ta... Może nie przepychasz do haźla. Kurde, przepychasz do... No ja też do haźla. Nie ten drut? Nie ten drut, tylko wiecie, to takie... Z czerwoną końcówką mi się przepycha. No przepycha, nie wiem, jak... Mam dziura w głowie, jak się to nazywa po śląsku. The tales of Beetle the Bard still ring true today. Bo chciałem ich teraz wykorzystać. Pompka, dobra. Albo nie, inaczej to będzie takie. Hello. Siemano, ja chcę furgać. Albie Weeks at your service. Kurde. Welcome to Spin Witches. Apologies if you came by before and weren't able to come in. Shop's been closed since trade. Siemano, co tu też tu przylos? Chcesz furgać na mietle? And I've only just Ja lubię furgać na mietle, szczególnie, że moja je heksą. Taka pieruńsko wiedźma, że ostatnio bryle to mi zmieniła na minusy, a ostatnio plus i minus to jedyne co widzę. Be pleased. They're all exceptional, both in quality and performance. To sobie to zmontuję, czekaj. Jak to zrobić? Siemano, chciałbym furgować na przepychatce do haźla. Spin witches. Terrible it's been. Możemy ino na mietle, wiesz? It is unusable. Kukaj się no mnie, jakie mam V-pullover i binder. I can fly safely almost. Staram jakieś taka komunia oblekła i powiedziała, nie seblekie tego, dopóki ci nie powiem. No ale po godzinie kojfła. No i tak do dzisiaj łaża. Widzisz, jakie jest takie gryfny. Ja pier... Nie, jednak się rozkręcam powoli. Jak... O jest, Ruchusia, ale to jest... Ale to chamskie było. Dobra. Do you mind? Oni go dali, że najlepiej się furgo po srogim kupsku. Ja wiem. Dlatego żeś sprzedawał śliwki z maślanką, wiesz? Świetnie to wygląda. Bez to mam czarne galoty i bez to jest jak cołki przodem do ciebie, bo zad aż gańba pokazać. Ale za to lubię czytać książki, wiesz? Moją ulubioną to jest Akademia Pana Kleksa na galotach. Ja, Riktiś, ty wyglądasz jak Adaś Podbródka. Close, spin witches. Podbródkowy to mi je fater traktował, jak mu zupa przesolił. No wiesz, musiałem niektóre funkcje po muter przejąć, wiesz? Kochano familio. No easy feat.
If a Dobra. particular broom takes your fancy, just let me know. Jeszcze coś, takie coś z drzwiami, ja? Dzisiaj wolniej myślę. To jest ten minus. Familio Comedio i no bez familio, dokładnie. Dzisiaj wolniej, co? No, dzisiaj wolniej. Dzisiaj wolniej. Nie, no bo ja się, wiecie, tak fest szpaz nie czuję, fest tak dobrze, gryfnie, więc no, chociaż co zrobię ta herbatka, może, wiesz, może się troszkę skręca, ale to jest do montażu, do TikToka, tak to będzie, wiecie, i tak nawet źle nie idzie. Ale co wolniej robisz? Wolniej myślę, wolniej składam takie zdania głupie na żywioł. Czekaj, coś już stało żygeniu. A ty po tej maślącej śliwkach nie srosz. Hopie, byś to widział, wysyłam zdjęcia na TikToka. Wiesz ile mam obserwujących? Szczególnie z Azji Zachodniej, tam uwielbiają takie szpasy, wiesz? I się dzielą, udostępniają moje kubsko ze śliwek. Chociaż jak sam na to oglądał, to myślałem, że się wyżygą jakiegoś muka albo grimera. Widziałeś to w śląskim Pokédexie. Sounds quite the array of brooms. Cześć Sawik, siemano. Przeziębionekko. Nie no, łeb mnie trochę bije, wiesz? Łeb mnie trochę ten i... No nie, taki, no trochę nie, bardziej wiesz, taki mniej energii mam po prostu. Czy przeziębiony? Nie. Po prostu łeb mnie trochę boli i nie mam aż tyle energii po prostu dzisiaj. Muszę furgnąć. No dobra, to kostucha, dobra. Błyskawica, kupiłem błyskawica, nie? Najlepsza. No nie, ale to bierzemy pierun, nie? No bo po pieruna pędzący żar, chałupa Hogwartu, cięcie miesiączka. Nie, to jest ciachanie miesiączka. Dobra, czekaj, to też będzie na ten, uwaga. Ja się ma kukę, jakie mam mietły. Mam córny pierun. Gibki foyer. Chałupa Hogwartu. Ciachanie miesiączka. Wdech luftu. Kurde, wikłacz. Pierun wie co to jest. Co to jest wikłacz? I lepa wikłacza. Cichanie miesiącza bier. Ja wiedziałem, że to powiesz. Ale no nie no, błyskawica to jest taka podgląd miotu. To co, będzie któraś jest wolniejsza? Czy to się różni, czy nie? A to jest mroczna błyskawica, nie błyskawica po prostu. Wikłacz to sportowiec, Dziękuję Marcin, to tak nie wiedziałem. No dobra, to ciachanie miesiączka, tylko wygląd. A, to w życiu to mam do papieru, no ja mam ten. Dawaj, jedem do miesiączka, jedemy. Czekajcie, a ja coś mogę sprzedać. Te maki sprzedamy. To też sprzedamy. Będę sprzedawać pierunę, ja mam tego za ten. Dobra. Posprzedawaliśmy trochę klamotów, znaczy bardziej klajdów. Świetnie będziesz furgą na tym, wiesz? Ucieknę jak mój fater z alimentami. Patrzę na ciebie, ty też już chyba uciekł, ale za okna życia. Wali się. Wiedziałem. Też się chciał zmieścić, ale powiedzieli, że jak mam 32 lata, to mnie nie wezmą. Myślałem, że na tubka wazelinki, ale niestety nie.
for enchantment. Lubię wazelina, wiesz? Szczególnie jak komuś wylizać, szczególnie jak lubi moje TikToki. What I need is someone to conduct a broom. Jak chcesz się kiedyś ze mną podzielić albo pokazać mi swoja miotła, to możemy się przejechać na niej. Another Hogwarts Będę jeździł na twojej miotle, is using abandoned broom. oby mój fater po sądach. Clever girl. An ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time, Aaaa! then report back to me with how your broom behaved, I could Bije się w UFC, a nie w bije się w UFC, a nie w KFC. Dobra. No to będziemy mieli już parę TikToków z tego hopa. How long have you Ty, a czemu tak lubisz miotły? since the moment A, bo kiedyś fata nie powiedział, zmiataj stąd, no to zek zmiot, nie? A potem zek zmiot w Ligę Legend, wiesz, taka wspaniała gra, tylko dla hetero. that won't dissuade you from helping. I know I'm onto something. Ja widzę, że masz pas tego, na jakieś turnieje jeździsz. flight? I did Ja jeżdżę z takimi fajnymi kolegami, oni są ubrani tak tylko w majty, wiesz? A ja z tym kleksem to niestety nie mogę z nimi siedzieć. Dlatego zawsze stoję na turniejach. flying. Jak wygram, zawsze puszczę im odrobinkę Akademii Pana Kleksa. Jeśli wiesz o czym godom. If your rumored talent Jeżeli chcesz ze mną kiedyś zagrać w Ligę Legend, to zapraszam do naszego klubu. valuable, A to co zmontuję? Sounds as if you took Kagawa's class. I did. But Do my- naszego klubu ciepła kluseczka, rather than the art of wrzuci mi miseczka. She thinks it fitting I run spin- Ostatnio wygraliśmy I reckon either of us. 7 szeningów. Away bludgers for the Cannons or Puddlemere United. Ciuleć to, że cuk kosztował 20 euro, a Józef płacił ino w szelingach. To run this shop. With your help. Chciałem w rublach, ale powiedzieli, że Most tylko kruki oni przyjmują. around. Tyś jest ciulnięty na dekiel, zdupią stąd. Thank you. Ja, siema, nara, też cię fes gryfnie lubię i tyś jest moja ulubiona szpajza, bo ja umiem po śląsku, wiesz o czym godą. The time trial should be Pamiętaj, too. Go to the Quidditch pitch and in Liga Legend to najlepsza gra. Once you beat the Melder's time, be sure to let me know. Jakie to jest głupie! Jakie to jest głupie! I can't help but admire Mr. Weeks' Dobra, o czym on gadał? Bo ja go nie słuchałem. Dajcie, ja się muszę uspokoić teraz. A lepsze to jest to, że ja się teraz tak z życia śmieję. Ale jak to montuję, to się też śmieję. Co on to robi? Co to robisz, no? Poza Imeldą rejestr w Quidditcha. Chyba dałem z jakąś frolą jest jak chodź. Galeka. Nie, sorry, że mamy temat, ale wiesz, jak on coś tam gada i przed jego, jak on się obleknie, to mi pokazuje, to nagle mi jakieś skojarzenia i wtedy to tak mogę wyrzucać. Żeś się pobudził, no fest. Liga Legend! Świetnie. Incendiary. Jak ja mam na mietle latać, co? Kurde te. Patrz jak nasza mietła wygląda. Żeś zarzucił chryzantemy złociste. Ale to bym mógł to też mógłbym ciepnąć. Kurde, jak ja to będę mógł furgać, to sobie pofurgam potem off stream. Chyba zrobimy jeszcze takie z 2-3 dialogi i kończymy.
Revelio. Black hadn't cancelled it, we wouldn't be looking for the blast. Ale mam głupi pomysł, jak to widzę. Rebellious. Saying it wrong. Miesięczy wspaniale zabierać. To bardzo dobrze. Hey you, Ravenclaw. Siema, widziałem, że tamta Frela grała w padalca. Did he now? Padalce to też je. Tinkering with his broom upgrade, no doubt. Widziałem, że masz fajną mietła. Help him once. Przejedziemy się na niej. Technique. And that was the end of that. The nerve. Why is he roping you in? Jest w ogóle jak się furgo na mietle. Jest jak jest staro heksa. Lying from what I know. Caught wind of Godałem na mnie wróżka zębuszka. Captain. Jeśli raz mnie nazwiesz palantem, to sama będziesz zębuszką. I ja? Slytherin Quidditch captain. Ty chyba łopciulą. Obejrzymy jak furgoż na mietle. For beginners. Bo na razie patrzę na ciebie, to pasujesz ino do przepychacza do haźla. Reason. No A people propos przepychacza do haźla, taki czarny z kudłami nasrał. Ja wiem, który tu nasrał. Godech ci. could be a useless Teraz furgo z przepychaczem do haźla i godał. To nie jest moja kuweta, to nie jest moja kuweta. find out who's the better flyer. I hold one of Wrzuci mu jego kuweta i jego granulki. Let's see if you can beat it. Obejrzymy, co zrobisz ze swoją mietłą. To zaścigamy się. Dobra, a to heksa z rodu węża. Kurde. Ja wskakuję swojego węża i furgo mydowej. I'm so Ja, to nie jest wąż, to jest arbok. Did it. Brilliant. Jasterkusie. Kontrol. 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 Muszę do siebie go dać. Nie, do góry. O Jezus, derkusie. Miota nim jak szatan. Jest derkusie. Dobra, tak. A. A! Made it. Excellent. Wiem, że się kupić. Success. That wasn't too bad. Ten co bigo z głową miesza, ale to ostatnie było. Wyrgo chyżo jak miesiąc. Chyżo. That's not. You must. O pieruna! Ale ty mu szybko mietła? You won. Ja szybko zdopiesz. Don't think this. Jeruna. You can't determine. Mógłbyś mną też tak pozamiatać ka indziej? Tak patrzę na twój ryj, to nie za bardzo. Oś ty jest szpetny, ty pierunie. Z takimi augenami to nic nie znajdziesz, żadna frela ci nie będzie chciała. Józek jedną grę w Quidditcha. Perhaps you have Ja w Quidditcha też chyba grał w bierki i to widelcami. get your hopes up. Ze swoim starym jak miał anemia. Offers a much. Z tego jeszcze wdupiał połowa w tych widelców. You can try. Bo lekarz mu powiedział, że mu za mało żelaza. Just check in at the podium. A teraz zdupiej stąd i to You can wartko. check your time and start the race.
We'll see next time. if Następnym anyone razem jak cię obejrzę, to wyciągnę swojego węża Ekansa I'll be weak. albo jakiegoś innego. Kto gra bierkami widelcami? Bierki widelcami. Weeks will be glad to hear how I fared. Nie, wcześniej bo... Dobra, Imelda była wcześniej, że udało jej się pobić jej czas w wyścigu na miotłach na boisku do Quidditcha. Stwierdziła, że to był fart. Kolejne trasy pokażą, że ona lepiej lata na miotle. Muszę powiedzieć temu Weekendsowi o wynikach wyścigu. No słuchajcie. Wiemy co robić, nie? Szczerze, ja wrzucam codziennie TikToki, ale za dużo mi one wychodzą, bo ja dalej z pierwszego odcinka wrzucam. Muszę chyba po minucie wrzucać, a nie po 30 sekund. Kurde, zrobiłem sobie to. Słuchajcie, ciekawe czy jest mod, żeby furgać na wagonie od węgla. Fajnie by było, nie? Wagon od węgla. A. Jak to na kontrolu? To był orzeł. Ten co biegł z głową jeszcze to był orzeł. I cyk. Dupno rajza i węgiel z gruby, dokładnie. Richtig. Jak Timo tak wkurzał, nie? W League of Legends. Oh, you're back. With something to report, I hope? Siemo Timoteusz. I was able to send Widzisz, słyszałem, że Zech wygrał na miotłach. Co ty gadasz? Wygrałeś na miotłach? Prawie ci poszło tak szybko, jak mnie w bicie brązu. Z brązu to cię chyba stary robił, patrząc na twoja morda. Józef to Afrela ozdupił tak, że ona nie wiedziała co kaje, mimo że jest starą heksą. Heksa, o Boże. Mimo, że też się kiedyś uda wbić do brązu 2. Drifted, eh? Kiedyś też tak furgałem, pamiętam. Even W 95, gdy będzie kontuzja głowy, a dokładnie to wstrząsienie mózgu. I no na ciebie trzeba badać i że wiemy, że ma wstrząsienie mózgu. A nie, bądź nie jestem taki skromny. worry that Jak byłem mały, to wpadłem do kociołka z magiczną siemniotką. those people don't appreciate Okazało się, że to jednak był wywar i żygi z węglem. all that's involved. I z tego mam magiczną moc wygrywania w Ligę Legend. It's worse than Ale tylko w brązie. Jak wlazłem do kociołka z brązu, to nigdy nie wyjdę z brązu. Tak jak mój tata z epoki kamienia. If Elliot Smethwick had let the naysayers get to him, we would never have had the cushioning charm. I don't listen to him. Dobra, zdupią stąd, bo zaraz ja sam dostanę wylewu. Życzę ci wszystkiego dobrego, ale jak kiedyś dostaniesz, to pójdź do naszego kolejnego kółka. O nazwie Przelewy i Wylewy. The issue of altitude Dobra. as it relates to speed. Przelewy na wylewy. Ojeju. Dobra, koniec. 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 Fred Hampel. Fred Hampel. Przelewy na wylewy. Jest, terkusie. No niemiłe, no niemiłe. Czekajcie, mam jakieś kolekcje, ja. Co my chcemy? A jak mamy... Dobra, tam ich srać. Misja, jedziemy, musimy coś zrobić. W duchu naszej miłości. To co, jedziemy główno? Teraz Rajza? Czy jeszcze jedno dodatkowo?
Ja muszę się nauczyć, wiecie czego? Tego, Wingardium Leviosa. Znaczy, co ja to robię? Ale homory. To kajdemy. Mhm. Ale homora, no ale to jak? Ty wiesz gdzie się to zdobywa? Bo ja nie pamiętam. Configo. Może pokój życzeń zrobimy. Dobra, idziemy do pokoju życzeń, trudno. Daj pokój. Ale w czym? A z czemu dać pokój? Spotka się z Sebastianem. Co tam, jak tam u was, moi drodzy? Jak tam wam minęły te 2 dni? A! Uwaga, bo to dobrze, jak zapomniał. Ten. Bo... w sobotę nie będzie miał, ale beda w niedziela, normalnie będzie live w niedziela. I teraz tak, jak chcecie? Chcecie wieśka, czy gry z widzami w niedzielę? Albo najpierw wieśka, potem gry z widzami. Musi być quest. Aha, no dobra, to już w życiu to mamy. Jedno i drugie, dobra, dobra, dzięki. To w niedzielę, dobra? Umówimy się. Incendio. Accio. Levioso. Więcej tego doświadczenia to mam nie z prania się, tylko z tych karteczek. A, gwiazdy, fajnie. To sobie kupiłem taką mapę gwiazd. Gry z widzami, chcecie graty. Dziękuję. A Marcin, co się stało? Właśnie, że złapał Galarian Moltresa. O, no to gratulacje, richtig, no. No gry z widzami będą też. Chcecie dalej? Weasley. Dobra, potem. Teraz mamy Farzymua. Somewhere away from prying eyes. Muzyczka wiedźmińska, nie? Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. To chcecie DSJ? Możemy spróbować, ale nie obiecuję. No, bo te klasyczne gierki na Discordzie. To możecie też sobie możecie wybrać. Zrobię też ankietę na Discordzie, jak ktoś. Jak nie zapomnę. Chyba nie. No, idziemy do Izby What is this? Izby Torbienia. This is the Room of Requirement. It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident. If ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking Revelio. past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor. Dick? Jaki Dick? Co ty to robisz? In my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you've found it. Jeszcze kocika dzisiaj żeśmy nie pochalaliśmy. Pierunak i bajzel. There's no chance I'm clambering over this mess. No. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell.
You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as. A ja bym to zrobił reperia, żeby to się ten, nie? Żeby I suggest się you posprzątało. practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Potem się dzieje pozbędziemy. Jak to jest, tak? Dobra, mamy. Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. No, tych kameli miesiączkowych to mamy w pieruny Where Moonstone'ów. in Merlin's name is that elf? Revelio. Is that good? Czekałem na ciebie całe wieki, może przydzielę ci kilka talii perłaminy, więcej niż się spodziewałeś. Proszę daj znać, jeśli chcesz się spotkać. Pozdrawiam T. Can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. No to jest za często go o Dickach, nie? To jest... Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. Po Evanesco. Revelio. Te świczki, coś to jest. Accio. Będzie chyba będzie można na to wejść, nie? Revelio. Jakieś maki żeśmy zebrali. A, fajnie, fajnie, fajnie. Hope this isn't as precarious. Może rudym serce. No, rudy też tu były. Stop them! No, not. That's not helpful, you worthless pile of tin. Fajne! Mnie się podoba. Revelio. Mnie się naprawdę podoba, moi drodzy. Wiem, że póki życie będzie do życi, pokój poczuł się urażony, bo nie wziąłem kupili tak jak pyskaty. Ojej, przepraszam. Ładnie tu, nie? Mnie się bardzo podoba, moi drodzy. Accio. Trochę kobiecy ten czar. Does anyone open the house elf? No ja w sumie. Found it here. No w sumie trochę ja, trochę ja. To jest po prostu to... Oni zmaterializowali to zaklęcie w formie torebki. W formie taś. Is that a golden stitch? Perhaps you should summon your wits and find out. Revelio. Kurde, mogę zrobić Akio, nie? Accio. I hope that house elf can find us in here.
A, to z Quidditcha jest. Accio. Revelio. Accio. Tu nic nie ma, bo to miałem. To jest takie te, poczekaj trochę, to wtedy zobaczysz mordzie. Aha, to było Dadika, okej, dobrze, dobrze. Revelio. Nie, tam się na bank da coś zrobić, czekajcie. Co on, patrzcie co on potrafi zrobić. Revelio. Nie to. Accio. Może to trzeba przeciągnąć, czekajcie. Nie, ja nie rozumiem, grasz jako Ciri? Dokładnie. Nie wiem jak to zrobić tam. Revelio. Accio. Revelio. Accio. Revelio. Accio. Dobra, sam to idziemy dalej. Revelio. Ładna muzyczka, naprawdę ładna. Jest tam ten skrzat, dobra. Yikes! Careful. Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Mhm. He's been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor. Ja tego nie będę bo chcę przynajmniej coś wiedzieć na temat tego świata. Room of requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deep seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork. Ja, na without pewno. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. No bo to jest bardzo złe. Imagine Dobrze, czegoś takiego nie istnieje. as you need it. The room will do the rest.
Ciekawe. A tam się wiesz, taka gorzelnia. A tu cyk z to wygląda jak z Titanica te. You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Zacznę zapraszać takich ten. A dobra, nieważne. A desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Bekowane biurko opisu użyj go, aby odkryć magiczne możliwości wolnego i niezwykłego wyposażenia. Aha. No mam coś takiego, nie? To jest oila, czyli sowa. You'll Po find śląsku. plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. To jest izba życzeń, a ty nie jesteś moim życzeniem. It will. A, nie znasz swoich najskrytszych marzeń? I'll give you a brief lesson. Bardzo przypominam ci twoją babkę. The room might not provide Wiesz, o co chodzisz? Conjuring? Nie wiem. Yes. Ja ci potem pokażę, jak się posmarujemy 50. Czekaj, to... No przerwało mi piękny dubbing. O, będzie można gorzoła wyczarować. Very good. Świetnie. Po 50 możemy sobie kolejną zrobić 50, Spellcraft a po secie to już ino pół litra. are like recipes. Potem weźmiemy Herbapekt Junior, Senior Needed to conjure up i Baby naraz. Zobaczysz jaki odlot, jak prawie jak Apap noc rano. from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Apap noc rano to ją mam po śliwkach i maślunce. While resources such as Potem się tym podzielisz, nasmarujesz mnie, it's much a wieczorem potańczymy przy konik na biegunach. by vanishing objects in the room, such as the chairs you Jakie found earlier. chore. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? Wariat, Apap noc rano, dokładnie. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potions station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used. To Pamiętaj, ja będę zawsze twoim największym życzeniem. Fajny zwyrol z tego Geralta się zrobił, co? Bo oczywiście to on się zrobił, co? Przypisz nowe zaklęcia, te. Kaj. A, dzięki komu? Małe stanowisko, małe bohatercze, małe elektryczne, gotyckie. Robimy w gotyckim. Ja, to mamy Simsy teraz te. No to jest tylko w... A, głupio, czy nie mogę tego obracać? A, tak, dobra. No to jest małe, czekajcie, jak to jest takie małe? Ja nie chcę kolejnego. well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade. A ja to już or to around mam. the castle grounds. Ja tego nie potrzebuję. Loifery też nie mogę. Ani te pisia, niczego. Deke will be here to answer any Jakie jest twoje życzenie? Powiedz, zrobię wszystko, ale tylko w tej izbie. insights.
Wydupiej stąd bez okna, nie chcecie tu widzieć. Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem, Seems to know ale tylko w tym pokoju, mój kochany. secret. We discovered this room together. Pamiętaj, możesz sobie zażyczyć tutaj co chcesz. Good deal of Od pierników aż po kreple w tłusty czwartek. this post. I selected deep Pamiętaj, nawet mamy ze wszystkim, z budynkiem, a nawet z różą, any suggestions. z rozą. Rozą to ty sobie możesz żyć nasmarować. Magic outside of the room. Conjuring and Ach, ty zwyralu! forbidden elsewhere in the castle. We've charmed Niestety, na razie mamy na produkcji marmoladę. exhausting to reverse the errors in both judgment and magic. But the room of Nie mogę, nie, to w złym kierunku poszło. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. good luck. I shall linger a bit longer. A, izba życzeń nieukończona. No dobra. Kurde, ten sok winogronowany by się przydał. Winegowy. To co? More to teach you about transfiguration, if you have a moment. O, fajnie. I to mi się tu będzie sztyglo rychtowało. Patrz jako chmurka. Fajne to jest. Winegret. Nie rozumiem. Winegret. No, eliksir winegret. Ale to jest tak z wina, nie? Tak to pochodzi, bo jest takie wino winegret. Czy ja jestem głupi? No, na pewno, ale... Dobra, będziemy go dać wigonowy. Winegret. Nie no, macie rację oczywiście, richtig. Dobra, misję. The Pulso? Co to jest? Dobra, jedziemy główną tą. To było mnie, będziemy się już wytorbiać. To jest winny, dokładnie. Z ocet winny albo uniewinniony. No właśnie robię. Ciekawe, czy zaklęcie te pulso będziemy mierzyć pulsometrem. Dobra, już zamknij. No, idziemy dalej. De pulso to jest takie niemieckie zaklęcie do mierzenia pulsu. Revelio. Mi się też ciężko tego słucha. A ty montujesz, ale te richtig... Nadła mi się. Te z Japonii, ja? Bardzo mi się podoba tam ten klasyk muzyki. Czekaj, może szmaterylka. Szmaterylka chycimy. Gdzie było te co do świecenia? Kurka, flag, cykajcie. Lumos. Kaj to je? Przy łoknie. Tam na dole też coś jest, cykajcie. Oknie i uważaj, tam kaj nie ma okien. Brawo, Fredziu, ty jutro chyba zrobię bingo challenge, a Dika Kostycha wstawię na YouTube, dam linka. O, to bardzo dobrze, to bardzo chętnie posłucham. Tu są okna. Revelio. Lumos. Revelio.
Chyba, że chcę się spotkać z Sebastianem. Okej, to je. Miał być przy oknie. If someone gets struck by a cursed broom, we do hope it's you. To chyba na wierchu. Robię montaż z góry Fuji. Chłopaki już długo czekają na Baka Mitai, to jak zobaczyli teaser, to ich duma wzięła, bo bingo weszło. No to na pewno, to hopie, richtig. Dobra, Levioso! Lumos! kurde, teraz przez przypadek zrobię spotkanie. A nie z Sebastianem. Revelio! Dobra, czekamy na Sepka. Bez motyw z miesiąca to na pewno. Over here! Sebastian, tu nasrał do kuwety. To nie jo. Glad you received my owl. Ostatnio jak moja osoba nasrała, to Let me thank you nie for what you przerywaj mi, kiedy ja mówię do ciebie, ale to ty mi przerwałeś. Shouldn't have tried to give me detention. Moja ojla jak ostatnio nasrała do kuwety, to powiedziałem, że już tam nie robiła. Co ty to robisz? Counts for something. Did you find what you were looking for? I did. Dobra, nie, tego nie będę. Missing. I'm not sure here is the best place to Ja discuss. chcę coś wiedzieć z tej gry. We can talk more in a moment, in the Undercroft. Not even the professors know about this place. Na pewno nauczyciele nie wiedzą o tym. This way. There's a secret passage just here. No to mi wyglądało na tajne przejście. How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. Revelio! I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. I think I've seen Ominous in potions. Mhm. Was it herbology? I've noticed that he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous is brilliant mind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the... Is that... No, someone in his... A, dobra, family sorry. wrote it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it. Again, mention this to Nikomu no mówię, one, zwłaszcza Minusowi. especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets. But this place is special to him. His father's family are direct descendants of Salazar Slytherin. Obsessed with blood status, most of them. Ominous cannot abide them, as he'll be the first to tell you. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes. And even To co uczymy się z Awady Kedavry, nie? spells, Really? Like what? like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. It sounds like a dangerous spell. You sound like Ominous. He frowns upon using forbidden spells. Although he did enjoy learning this one. No dobra, Awada Kedavra. Is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair,
I'm admittedly partial to more fiery forms of magic. Nie, że mam tutaj... Ja mam słabość do ognistych magii. Ja bym ci pokazał ognistą różdżkę. I zrobił z życi zamek Inferno. While to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Mhm. You're getting it. Ready to actually try it out? Stick to the targets, though. Best to keep the Undercroft intact. Have a go at those candelabras. Both have their uses, but I think you'll find that the Fringo cast travels a bit farther than that of a spell like Incendio. Nice work. How's it feel? It's a tad hot. You'll get used to it. Confringo! That's it. I think I've got it. Well done. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. To this day, there's something about that spell that's addictive. Użyć podobnych zaklęć, Exactly the dobra. type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do. Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. Might it have something to do with Victor Rookwood? He didn't mistake you for someone else at all in Hogsmeade, did he? Nothing gets past you. I'll tell you what I can. Rookwood and Ranrock are trying to recover something they think I took from a vault in Gringotts. Może to będzie Agadyk się wkurzy z tego motywu. No okej. And I wound up there after the dragon attack. There was this port key that... A port key? To Gringotts? Well, it's all a bit convoluted. I'm listening. Nie będziemy nim wszystkim The book I gadać. found in the restricted section was missing some pages. That's about it. Pity. Didn't think you'd disappoint me with so vague an answer. I suppose with both Rookwood and Ranrock after you, a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Dobra, jedziemy. Zrobimy główną fabułę. Wyłaź stamtąd, no. No ale to warto było przyjść, żeby się uczyć tego zaklęcia, bo jesteśmy bliżej Awady. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh, hello. Ominous, isn't it? I believe we have potions together. And herbology? I recognize that voice. Heard you talking to Gareth Weasley in potions class. You're the new 5th year. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? Actually, Sebastian brought me there, but he made it perfectly clear to keep quiet. Spokojnie na czacie. Rat.
You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster, and I'm not afraid to exploit that connection if I need to. You needn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft. Why should I trust you? You just betrayed Sebastian. Please. I was trying to defend him. He was clear that this was a secret place and I was to tell no one. He's a good friend. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Co za... Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Co za gnida pieruńska. Ty Sebastian, pieruno. be careful about this. Confringo. Co za gnida pieruńska. Dobra. Jeruna. Co nie, a co już... To co mamy robić te? Nie ma misji głównych. A, teraz będę miał. Dobra, to idziemy, no dobra. Idziemy tu. Idziemy z główną fabułą. I've returned from a rather unproductive trip to the ministry, hoping your time has been more fruitful than mine. Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. Dobra, lecimy. Away from me! I was hoping to see you. You're back. Finally. Minister Spavin talks more than he listens. Ranted on and on about rogue dragons. Wouldn't Słuchamy, listen co to a gadają. word about goblins. Speaking of which... Listen, Professor. So much happened while you were away. Your friend, Mr. Ollivander, sent me an owl asking for help finding an heirloom wand that was stolen from him. He did he? And so I went to the owlery like he said, and there were all these statues. What do you mean, statues? In the owlery? Yes, which led me to a secret hideout where I found Richard Jackdaw's ghost. Who on earth is Richard Jackdaw? He was a student here long ago. Anyway, he told me No, ostatnio opowiadał o tej dodatkowej misji, co mi się ostatnio łazili. Jackdaw's skeleton. I found the missing pages. You found the pages? I did. You found... On gadał, tylko... Znalazłeś też strony? Znalazłem te strony! Location on the map. Byłeś w sowiarni? Byłem w sowiarni, taka gotka. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Yeah. The room is called the Map Chamber, by the way. And a portrait of Percival Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. How did this Jackdaw get the pages from the book? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Oh, Peeves. Dobra. Dobra, lecimy, ja tam na niego nie będę czekał. To think it was beneath us all this time.
Jak cieszy wafla, nie? Piero na ryż się rozsypał. Kto to będzie sprzątał? Ty jest dobry na miotle, dowej. Pucuj to. There's Hogsmeade. And over here, the Forbidden Forest. And of course, Hogwarts. Forbidden to chyba zapomniany las, a nie zakazany, nie? If only you were here to see this. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor, Professor Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability. The potential and power which will unlock should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts? Tak. You and your friend Charles spoke of the Portkey and of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the Keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate Jakieś testy będziemy mieli znowu. but of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. We have waited this long, Professor Fig. Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces. Traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an uncommonly powerful goblin wielding such magic as we prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? I do. Then, in the light of your Dał nie. skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map. To zaraz zrobimy tą próbę, nie? I potem zrobimy Pokémon Krystal. In locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Shall we have a look? I know that tower. It's not far. You may have seen it yourself. Dobra, zapewne, jedziemy. Looks familiar. Perhaps your young friend is more well traveled than you might think. Jestem dobry, cieszę się. The least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. No, zrobimy to, Wartko. I'll find you at the tower as soon as I can. Until then, be careful and do not tell anyone where you're going. Szczerze, no nie porywa ta gra. Znaczy jest ciekawe, jest dużo tutaj takich tajemnicy, ciekawostki. Nawet narracja jest fajna, ale nie wiem, ja mam takie wrażenie, że ona jest trochę nużąca. Że za długo, że za bardzo się ciągnie.
Odkrywanie świata jest bardzo fajne, mi się to bardzo podoba, ale ja tak teraz sam widzę chyba, że do oglądania, do kukania tego... O kurde, Kaj to je! Ja se na mietle polecimy. Wiedźmin, nie będziesz tak, bo miesiącze. Dobra, dobra. It's time you learned, Glacius, the freezing spell. It is an efficient way to cool down a heated Dobra, ja się tego potem tam pouczam. I will need you to complete a few tasks. Zapiszemy. Ja to specjalnie zapiszę. Come and see me. Gdybyśmy sobie pobiegali po zakazanym lesie i by go rozwalał te wszystkie, ale na to czasu nie mamy. Teraz w pewnym momencie będzie nawiązanie do ostatnich części Harry Pottera. O, to super! To dziękuję, to zobaczymy, no. Ale ja mówię tak na razie, oczywiście godą na teroski, nie? Ale dziękuję, Kostoła, bardzo fajnie. Boś dwaj... Patrzcie, ale on ma długie zaświecone i ten szalik, patrzcie, ten szalik się świeci. Ja bym sobie to zmienił, kurde, te... Ten kontrol mi się tak nie podoba tutaj. Intriguing place, Zanbakar's tower. Lovely view, I'd imagine. Dobra, to zrobimy i jedziemy krystala. Jak widzicie, są okropni. Tymek, ej. We're not alone. We are not. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We could, but we've no idea what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why... Dobra, czas na Pretifricus Totalus. Camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing any... Dobra, trzeba trochę walki dać, nie? Oj, przepraszam. Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. Quickly now. Stay hidden. Petrificus Totalus. Well done. Revelio. There must be something here. Ramrock said so. Petrificus Totalus. Kurde, jakby Hobbym Hitmana grał. Patrolling this area is a waste of my time. Wait a moment. Petrificus Totalus. Revelio. Coś tu mamy. Przeszukaj wieżę i okolice, znajdź coś związanego z imionami. Znalezisko może być kluczem do odnalezienia dla goblinów należącego im miejsca na tych świecie Ragnarok. Ranrock, co ja to robię? I will draw blood. Ajajajajaj.
Dobra, łatwo. Dobrze słyszę, że jest w tym niżu. Już. Bardzo mi się teraz tu dosłownie poniżać. Coś waży. Dobra, idziemy do niego. Zostawię, że dobra, chodź. Looks like we found the entrance. It's locked. Revelio. An unlocking charm. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. O, duża miotła. Ciekawe, czy na każdej mietle da się latać w tym świecie. Ogólnie tak mówię o Harrym Potterze, nie? Czy tylko są specjalnie miotły do latania? O, trzeba się napić. I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Never seen an enchantment last this long. Kasa się przyda. Welcome to Sanbakar's Tower. Nie ma lochomory. Hello, Professor. Did you say Sambakar's Tower? I did. Professor Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again soon after our last encounter. Though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have Nie, że nie easy wiedziała time getting to me. We did not, Professor. We encountered goblins outside the tower. That goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, near the entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Commanded to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Remember what you see. Dobra. We need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. Sorry, brachu fundusze mnie przerosły, jak zobaczyłem cenę za zęby. No i auto zrobienia. Właśnie ja do dentysty idę za 5 dni. Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. A reservoir of ancient magic. Downstairs, near the entry. Kurde. Nie ma lochomory i to mnie tak trochę uwiero. Będę musiał łazić i potem furgać, otwierać te wszystkie sam drzwi. Revelio. A tu, dobra. Revelio. A, pierwsza próba, obejrzymy nasze próby. O nie! Jakieś eliksiry, o nie! O nie, dobra. Zapiszemy, dobra. Zapisz grę. I've seen this before. In Gringotts and the restricted section. Revelio.
Patrzcie, to się składa wszystko. Revelio. Impressive. That must have done something. Best have a look around. Fajnie, że tam ktoś wstawił do tej skrzyni 39 tego, bo a to wrzuca komuś hajs. Czekajcie, bo muszę... Wyposażenie, czekajcie. Trzeba będzie zniszczyć. Bo nie mamy te dla placu. Dobra, to zniszczymy. To zniszczymy. O. Dobra, wierzymy, co to będzie. Bryle. No ładne te pomieszczenia, ale takie... More traces of ancient magic. Something must be different. Confringo! Dobra, idziemy. Się mamy prać, to się będziemy prać. These are never a welcome sight. At least I know what to expect this time. Mhm. Ale mi przywalił. No kurde, nic nie widzę. No szpieriot! Ja pierniczę. Chyba zniszczyliśmy go. These look familiar. Dobra. Dobra, pójdź sam.
Walka nie rozpieszcza. No właśnie ja nie robiłem tak. Bo ja tak gram bardziej szybciej, nie? Ale dobra rada. Nie. Revelio. What did that burst of magic do? Perhaps I should examine things from both sides of the archway. Gdzie mam iść? Accio. The room changes when I move in and out of the archway. Mhm. I can see a way out on one side, but when I pass through the archway, it's blocked by a wall. No, bo w jakimś czasie to już się nie chce, nie? Montować. More statues. Nie zdążę, kurde, nic zrobić. No kurde. Dobra. O! Not making this easy, is it? Lekkie ciężary, ale... Revelio. Mhm. Revelio. Accio. Seems I ought to explore this archway from both sides.
A, takie buty. No to przywołujemy tu. Chodźcie. Puścimy. O kurka, tak, dobra. No kurde, ty paciuloku. Burst of magic change on both sides of the archway. Something must be different. Jaki on jest ciulnięty. No nie mogę. Ja się z takimi pierdołami muszę żerać cały czas. Aaaa! Mhm. O, będziemy w piżamie łazić. Dobra. I need to see how the room changes when I move in and out of the archway. Mhm. Dobra, czyli to tak trzeba zrobić. So that's it. I need to use both sides of the archway to get No the dobra, platform to no. the other side of the bridge. I'll never get used to these floors. Kasy to ja będę miał lodów. No, skończymy tą misję i... Ajajaj, wiedziałem. No kurde mol, ty paciuloku! Którego przynajmniej zdaje jakieś obrażenia.
No bo udało się. To teraz, teraz Elden Ring, no. Teraz wyszedł mały Elden Ring, szczerze mówiąc. Wczoraj tak nic nie gadałem, ale się musiałem skupić. Było ich trochę więcej, a już naszego vinegre nie mamy. Revelio. Accio. Revelio. Accio. A wiem jak to zrobić. O kurde. Czekajcie, ja sobie to zapiszę. Nie wiem czy ja spadnę. A, spadnę, dobra. Myślałem, że tam będzie ten most, ale jednak nie. Czas na łamigłówki, moi drodzy, z tego. Z God of War'a. Ja spadłem. Czekajcie, muszę to ogarnąć. Accio. A, no to mogę się wesprzeć, dobra. Czekajcie, to chyba tak trzeba zrobić. No jak ja tam? Jak ja mam to zrobić? Revelio. Czekajcie. 8 miesiące, a jednak. A, chyba teraz.
Nie! No kurde, chcie... Aaaa. Jak ja to mam zrobić? Czekajcie, co? Bo teraz nie wiem. Ale tu nie ma nic. Jestem idiotą po prostu. To jest odpowiedź. Dobra, udało się. Mam nadzieję, że już to koniec, bo mi się już nie chce po prostu tego szpilać. A chcemy jeszcze Pokémon Crystal, nie? O! Żyćko, to będzie boss. Revelio. Mhm. Hopa! Don't like the look of this. Confringo. Accio. Levioso. Confringo. Protego. Levioso. Confringo. Accio. Levioso. Accio. Levioso. Confringo. Protego. Accio. Levioso. Confringo. Levioso. Protego. Accio. Levioso. Accio. Levioso. Accio. Revelio. Levioso. Dobra, udało się. Nie chciałem tej starożytnej magii używać. No, bo na niego się stałem. Revelio. Accio. Levioso. Confringo. A ja zrobiłem unik. Zrobiłem unik! Co za pierojstwo! No szkórka flak. Revelio. Confringo. Accio. Levioso. Confringo. Levioso. Accio. Confringo. No jasne, kiedy będziemy się z nim prać 40 lat.
Tylko ta starożytna magia coś daje. Confrigo. Experial może damy na niego. I Incendio, tak zrobimy to. Ajajajajajajaj. No jasny grzyb! No nie, ten knefel! Sorry, przepraszam. Nie gadaj, że jeszcze z tymi trzeba będzie walczyć jeszcze raz. Kurka flak. Srać to wszystko. Ja pierdzielę, co ty raj? No ja nie na niego! Kurka flak. Czekajcie. To trzeba pomyśleć. Don't like the look of this. Świetny pomysł to był świetny pomysł. Jasne, będę się męczył z jakimś pieruństwem teraz, jeszcze pod koniec. Myśmy chcieli mućkę. Dobra. Wkurza mnie to, że na kontrolu jest. Don't like the look of this. Nie, czekajcie. Wkurza mnie to, że to jest na kontrolu. Ja chcę na C to. Lot w dół, zaklęcia i czynności. Unik damy na C. Potwierdź. Unik damy na C, bo normalnie... No, unik damy na C.
Nie, teraz to już mi się w ogóle wtrądzolą. Nie, nie zrobimy tego dzisiaj. Ja tego nie zrobię dzisiaj. No kurde mol! No mnie pieruństwo kiedyś chyci. No ja mam to wyci taką grę. Jesteśmy w życiu, to fest. No zrobiłem unik, jakie to jest pieruństwo! No zrobiłem unik! W życiu to mam. W życiu to mam. Nie, kończymy na dzisiaj. Kończymy na dzisiaj, ja to potem sobie zrobię, bo normalnie się nie da, no. Nie da się, kurde, pod koniec takie pieruństwo mi się wyważyło. Muszę się nauczyć tu grać. Dobra, moi drodzy, narób z eliksir. Właśnie, no, winegro, właśnie zrobię sobie. Więc tymczasem ja się, jeżeli chodzi o Hogwarts Legacy, bardzo serdecznie wam dziękuję. Pamiętajcie, żeby stawić łapę w górę i subskrypcję na YouTube, także followka na Twitchu. Tymczasem ja się z wami żegnam. Dziękuję wam bardzo, żeście byli. Do następnego. Na razie, pa.